Erinarsoqatigiit Tasiilaminngaanneersut ukiorpanngortut nunatsinni nuannarineqarlutik ilisimaneqarluartut tassaasut Inngeratsileq. Aggustip naajartortoq atertaarnerminninngaanniit ukioq manna ukiuni 35-nngortorsiornerminnut atatillugu Nuummi tusarnaartitsisaqattaarput inuppassuarnit ornigarneqarluartunik. Aallakaatitani ukunani pingasoriartussani Inngeratsilimmi ilaasortat ilai ukiuni qaangiuttuni ilaatigut pisarsimasunik oqaluttuartittassavagut. Katuami tusarnaartitsineranniit immiussanik akullattaallugit. Tusarnaartigaleraangata taama isumaqatigiittarpugut tusarnaarteqaligiitsilu. Taakku erinarsoqaligigatta Martin Kalertiakku kangaatsiaq takisuaneqaannga. Taava tuisaqaligiittarpugut aamma kattuililatsatsinni immikkut tuisartarpugut. Tusarnaartinik nalaani erinarsuugatsinni kattuttula, taama nakkalaasigaammat tamakkiveqqissartalik kattuttula, peralaalu tamaasa artaqartarput peralaalu kattuttula erinarsoqaligiittarpugut. Taakkua misilikkaluarparput ukiut qatsiunerput qaangiupput soorlu erinarsoqatigiitsuarni atsertugut, nunaqarfiit kaammattortugut, taava tikisittugut Tasiilami tusarnaartitsivugut, aagaluartumik nunaqarfiit ilaannaat peqalaapput, kisianni ilaasiinnaanngitsut, kaaminnaraammat taanna. Ajortaliinnarusunnaraluaqaaq, kisianni iittatsaa ilaa amigartartipput ukua pippissaqartartaa. Taanna aamma kaaminnaqaaq, alaasiinnaanngitsumik misilipparput Tasiilami hallimi tusarnaartitsivugut tamakkertulu. Aagalanikuuvoq nunaqarfitsinni isertukkiissaarami pinnagit. Kisianni taakkua aamma Kernasimi pilersaarusiaqqinnikuulaaralugu piviusunngoqqinnikuugatta. Aattavinnikuuarput sermiligaaq Kuummiit ilerilaaq Kulusuk. Taamani aamma neriuqqikkaajugaluarpaat taava ersarituaannarnissaa taamani nunaqarfimmi kajumiaquussuarpaa aamma taama tikinneqarnisi. Misilinnikuugaluarparput taamani kattuppiaraluartuni, taava kisianni ukua nunaqarfiit iikitsiartuinnarnera peqquliittugut, taavali aamma iminnaq tuisaasinnaalluni erinarsoqatigiinni nunaqarfimmi amigaaleqarnertik peqquliittugut unittooqqittarput. Kiisali ingammik juuttiartalernermiinnaq kattittartut erinarsoqatigiittut. Ukiut naatsumik taama tuisartarnali. Taanna aporfeeqqittarpaat tuisaasoqarniarneq nunaqarfimmiittartut, soorunami erinarsoqatigiinni peqatigiiffigortaraluarput, taava kisianni ilaasortat saagaleqqittarneq qanoq takkuttoqartannginnera, uppaasaa juuttiartalernermiinnaq takkutikaalertulik, soorlu taakku aporfeeqqittarpaat tamanna nunaqarfimmiittartut. Nuna. Nattiuttut tamaasa pinngitsoorneqarsinnaannarpugut, erinarsortuaannarpugut oqaluffimmi. Kiisali inuitseertoqartittugut, kaliffitseertoqartittugut, kalitteqartittugartaanni ilaqutariit nattiuttortoorneranni aamma erinartukkiaqqusaaluaannarpugut, erinartukkiartorneqartarpugut. Uttaakki ilertuaqquttugut silalagiarpiilarparput nattiortoqartittugut, nattiuttorseertoqartittugut. Ukiut tamaasa taakkua ukiukkaartattut eertanneqartarput qaaqqusaaluaannarpugut kiisali kommunimertaani suloqartisaalittugut aamma erinartukkiaqquneqartuaannarpugut. Turisteqartittugut erinartukkiaqquneqartuaannarpugut. Taama toquloqartittugut annitsinermi ilisinermili aamma pineqaratta erinarsoqquneqartarpugut. Alertuarneqakkaajuularpugut Tasiilami, qaaqqusaaluaannakanerpugut. Tamataasiit Nuummiit tannalaani artittarpilaarnitsigut tunngatillugu aamma ammaanerternermi aamma erinarsorsaagaluarpugut. Ukiinnaattugut alerneqartuaannarpugut nunaqqalitsinni. Uanga peqalaaleramali 88-imi ilaaqqaarpunga. Taamani apersorteqqammersimaanngitsunga. Peqalaaleramali angalaralaaqqaarpiarpunga Islandimut 96-imi. Taanna. Iusertakkulaattugu. Erinnat martikkaarpugut taamani akitsa apeqqulaarlugu. Kajuminnaqaaq angalagatta. Angalalersimaqaagut assigiinngitsuni, Danmarkimiinnikuuvugut, Islandimiittarnikuuvugut, arlaleriartila Sisimiuniinnikuuvugut, tamaaniittartilali. Frankrig. Frankrigimiinnikuuvugut aamma. Sverigemi. Sverigemiuni. Taakkua peqalaaffiginikuuakka angalanni. Angalalarnikuupput Europamut taamani uanga suliffinnut akornuliillugu ilaaginnikuulunga KNI-meeqqarama. Taava kisianni taamani tikeqqagami naapikkatta oqaluttuaapput. Taamani pisimasoqaqattaarsimakkaagut assigiinngitsunik. Ilaanni krimmersimapput. Sunaarpassilli taamani qannaligaat kisiilu qanganisartalilattut taakkua ilaatikkit. Aappaa suisaasoq aappaa inngernermut ilinniartisuat. Iaqalaa nuangisarsimavoq tandpastami. Taakkua kiilaalakiittortaseeraa taanna krimmertaraarama qannaligaat kisiat aleraa. Sivitsiakkaaleriikki kianigaalattaraa eqarsiartortiilaartoq. Oqarfigigaanni ilaanni qaneri tarusunartuuga. Taakkua piinnguurattuaanikuuaa. Uanga aamma Islandimiittila taxakkoortugut, taxammartinngortugut. Taava aappaa taxerniartila uanga ilaappiuk, atsagaalaaq qaart. Taava, taava titterutaarnissimaqaligiilerpugut, titterutaatilu ittuinnartigisiartunuttikkaa. Taava ineqarfitsinni tikigatta. Ilattuut tikitteqqiarpaaligi, ineqarfitsinni isiartorpissaagaluaq qaangertuugaarmagit taava qaninngitsimaqaannartila. Taava pisuinnaq maajuartilaassaaq. Taava isumaqatigigalugu iluameersaatsalu. Taava oqarpugut aqqulaani ittuinnartigisiartunuttikkaasigi qimaaginnartugut. Uppiittila ilaa ernumaalikkaai. Angalaajaratta aamma makkua Savalimmiuniikkatta aamma mersortaliorpiaani aamma takilitsigut tivanermi taava misiligaqaliuvoq aamma qanga pinnguaaliilertut, Tunumi pinnguaasat assigiinngitsut Tamattalerneqaginnaarnikuuvoq aamma mersittaliorpiaani aamma takilittarnikuuarput angalanermi. Aamma trampolinarnikuuvugut, trampolina Islandimi uumasuusivi eqqaani trampolinaratta ilaa makitsinaaginnaarpoq. Unnattartorput, qaaguuttuat. Qaaguuttuat, tassani ilaa makitsinaaginnaarpoq. Naammassiaq aqqartiarpaa aapertingaa tittiilavinnani. Taamani chatteruttaammat taaminna ittuinnartik. Kertuuttut taava Ariikku chatteruttaali ilaa pitsagaavoq maannaannakku. Ila chatterutaanermi oqaluartuuvoq uagut. Chatterutaanermi, chatterutaama uagut sintarpitsinneertaa katinngittuittarusunnarna. Ani taxa ilaapiuk angineeraarmat taava taakkua tagaalaaqqaarti. Taava avittariaqalertugut taxami mikineq ilaappiittugut taakkua saakku kiittiittut ilaalu uagut tuuttiittut attigitsuutattigu. Chatterutaaq. Ilaa, tiilaasimapput suli. Aamma chatterutaatuni naatiilakka. Taamani. Napalaqatta. Taamani uuminakkaajukajuit suutteeriaat iluttisa. Taava qanoq taakkuammat, kiiseqisunnaat tammarput. Kiisat sianerpiuarput. Sianerpiittugut qanoq oqarnialerpat. Pinertuttukajannguut tikiarmat tiittivinnartigisartik. Tunaarpa atsagaalivinneqaaq. Uanga alitsuara Intali Timmujuumut pisia. Minittilik takkuttoqartaraluarpoq, peralaalerusuttuli. Taava kisianni misilittagaaleraangamikku erinarsorneq qanoq pilaajaqartigisoq. Ajornartumik soorlu juulliartalerniit nalaani juullimi tusarnaartatsinermi peralaagini taava iluamik takkuleqqissanali. Erinarsortinnaalu malunnarpoq amerlaginnaagaartortoq taanna kisianni nulaartaqartuaannarpoq aamma takkuttoqartarpoq, erinarsortinnaaluni inuusuttuaqqani takkuttoqartaalernikuuvoq tamatta kajami qujanaqaaq taakkua.